Кайын япрағы турағында Мостай Кәрим. Ер шарының картаһына караһам яҡшы ғына. Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Эйе, япраҡ, аҡ ҡайындың бер япрағы ни бары. Аҡҡайының бөйөк рәсәй, шунда йәшел юғары. Нисә булыр шул япраҡты ҡайындан өҙмәк булып, боҙ һалҡынында туңдырмаҡ, утта көйҙөрмәк булып. Нисә диңгеҙ аръяғынан, ниндәй елдәр иҫмәгән, ниндәй йәшен уйнамаған, ниндәй ҡырау төшмәгән. Шул япраҡты ашар булып, нисә төрлө ҡорт һырыған. Ҡайһы милләт, ҡайһы дәүләт, йә өммәт затлы булған. Ғорур япраҡ өҙөлмәгән, ғорур ҡайын әсәнән, әсәһенең уты менән, көсө менән йәшәгән. Бөгөнгө яҙ килде илгә, елдәр, дауылдар аша. Ҡайындың шат япраҡтары, тыңла, нисек шаулаша.